Hæðar Hversu stóri þið þið gerðu ykkur í fyrtan og hvernig er tilfinningin? Ég ætti ekki að ég bara að skurla Það ekki? Já, ekki geggjast Aðeins að leiknum, við komum bara virkilega klára til leiksi Já, virkilega Við undum, við erum búin undum okkur vel Þetta er búin að vera markmið bara frá því fyrsta leik í byggjarnum Það bara geggja ekkert að klára þetta Þetta nærunguleg skemmtilegt Létt leikandi og fleira, þetta Og ég ekki að tala illum liði fyrra, en þetta mikil breyting á leiðinu? Já, heldur betur, það bara það mikil gleði núna, þegar maður að vinna, það mikil gleði Þetta bara geggja menn sem komið inn í liði og þetta geggja Hversu gaman að fóða að taka eitt svona stóran fyrir tímabil? Þetta bara geggja, ég geti ekki hugsað með betri tilfinningu Frábært, takk